Balgandarga bazarlık tavilsizlik gününe oray, oblastık jaungerlik öner qaumdastığının ökildere. Kaladağı otbasılık ülgüdegi balalar aulına bardı. Mında jana jumart jandar ul kızdarga tatlı dämdiler men sıylıktar tartu etti. Tolıqraq kelesi bene materialda. Bu yıldıkka jaungerlik öner qaumdastığının ökildere otbasılık ülgüdegi balalar aulının ul kızdarın osminen ekinci rett kuantuda. Buğan deyin jaksız jasauğa janlı kumar jandar Nauruz merekesi qarsanında balalarga tatlı dämdilermen sıylıktar tartu etip merekelik köngülgüy silaptı. Bugün de bul ürdes qaytalanuda. Qazır balalarga kompit men oyınçık tolu dorbalar taratılıp jatır. Планировали изначально провести ее непосредственно у нас в клубе. Әуел баста осы шараны клубымызда өткізбекші болған едік. Карантиндік шектеулерге байланысты бұл мүмкін болмай қалды. Есесіне осында келіп балалар ауылының тәрбиеленушілеріне сыйлықтарымызды беріп жатырмыз. Балалардың жүздері нұрланып, шат-шадыман күйде. Бұл акцияны жауынгерлік өнер қауымдастығының өкілдері тәуелсіздіктің 30 жылдығына арнап өткізуде. Айта кету қажет, жақсылық жасауды жанына сергеткен азаматтар отбасылық үлгідегі балалар ауылымен қатар аз қамтылған көп балалы отбасыларға да тұрақты түрде көмектесіп тұрады. Каждый праздничный как бы дни. Мұндай акцияны әр айтулы мереке сайын ұйымдастыруға тырысамыз. Кейбір отбасыларға материалдық көмек береміз, кейбіріне азық-түлік жеткіземіз. Қысқасы, қолымыздан келгенше көмек қолын созуға тырысамыз. Жаңа жыл мерекесі қарсаңында да қауымдастық өкілдері түрлі мерекелік іс-шара өткізбек ниетте. Алдияр Айтбаев, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна.